Wari Minggu si Semal pesepuluh walohken. Referen Mazmur nomor 846. Tuhan masu umatna, alu tua dengan sangap. Karina si enggo si begi, dengan si aloken kami si ituriken nininta. Si turiken man kesusurenta, karena kuasa Tuhan ras perbahanan nasi rajin, bagi petanda-tanda kuasa si ilako kena. Tuhan masu umatna, alu tua dengan sangat. Amin bagi PI perintah kena langit, gelah ita langina pintun-pintuna. I pesusurna nakan i surga nari, memana jadi pangan bangsa enda. Tuhan masu umatna, alu tua dengan sangat. Roti malaikat surga jadi pangan bangsa enda, pangan simpar isi kapken ibas di batanari. Cenari itaruh kena bangsana, ku negeri si badia. Ku deleng si irebutna alu kuasana. Tuhan masu umatna, alu tua dengan sangap. Aleluya nomor 160. Aleluya, aleluya, aleluya. Manusia ngeluh labo arah roti saja, tapi arah tep-tep kata si ibelasken di bata. Aleluya, aleluya, aleluya. Bujur ras mejuah juah man banta krina.